Маршалла ду массаьрга а. Доьхка-кхаьа топ санна, тхайн даьржина ялар хорший а дерзош, Галай-чӀожий хьаладахара тхо, ВелагӀа олучу метте. Бай тӀехь бина Ӏахар санна, экаме волчун гӀалакх санна беха хета там бу хӀара некъ. Моза тӀехь ийза накхаш санна, тхом марзделла кху лаьмнашка. Таханен аьлла дӀайовзуьйту юьхьар йиллина тема, иза Ӏеса дин долчу заманчохь адамо Ӏибадат деш хилла йолу Тушоре олучу хӀуьппалган тӀе экспедици яр ду. 6-ра кхаччалц машинахь схьа а даьхкина, цигара схьа гӀаш ВелагӀа чу довлуш, тхан тергамо лецира шиъ маьлхан каш, Ӏилманчаш, дольменаш олу кхарах. ГӀарам конусообразно йина ма ю хӀара. Ну, аьрста, цо ду. Цун тарин. Аллаху акбар, и даьӀахкаш. И ма къаьхьа де ду. Чувала мега хеза? Лер мега. Билггала хӀо даьӀахкан терахь хоийла дац, амма церан цу хила атаяларо жамӀ до масех эзар шо хиг хилар. Дольменаш уьш эсалш ю мацах цкъа хиллачу культурин. Археологийн синтем байина къайле лоруш ю иза. Масех эзар шо хьалха цу заманчохь даьхначу къаьмнийн кешнаш хилла хӀорш. Кхана тӀехь цхьа а тайпа йоза ца хиларо вайна дуьтург барт хаза къамел бен дац. Цигара схьа бен хоийла дац вайна церан истори а, церан мотт а, я цу адамийн кхоллам а. Хетарехь, Хизар, оцу тӀе вуьллуш хир ву цара велларг вуй, хӀа? А? Оцу тӀе вуьллуш хилла хир ву, а потом. Дакъа тӀе дилла йоцу меттиг ма ю и? Шуьйра хилла хир ма ю иза? А жертвоприношенеш, яа ма Ӏайоьшу меттиг хилла хир ю и? А, хӀа. ХӀа, цунна оьшуш бу. Хьега яц, хьеган чохь. Вай хӀинца ВелагӀа ойла йистехь ду. Эццахь цхьа 400-500 метр дехьа ю вайн ВелагӀа. Иштта цигара 6-ра чу а диссина, 6-ра хьадаьхкина ду вай эццахь. Цхьа тайш ду-кх цигахь некъ алам, некъ бац и. ХӀинца вай йо меттиг йоккху ВелагӀа тӀекхаьчна йоккху сехьа ойла йистехь, хӀара ши каш ду, хьалха заманахь дина хӀинца полуподземный склеп олу кхунах, мел кашнаш ду хӀорш. ХӀинца хӀокху кепара кешнаш Галанчожский районехь башха дукха дац. ХӀинца Нашхахь цхьаъ ду, кху сехьа ваьлла жима хьо дегӀа мел волу иштта алсам ду хӀорш. Кху 6-рахь хӀинца хӀара ши каш а ду, вайн билгалдаьлла иштта хӀокху кепара. Аьккхахь цхьаъ-шиъ ду хӀорш дисина. Хьалха заманчохь мел алсам хиллачух тера ду хӀорш дан. ТӀаккха Маьржахь ду шиъ-кхоъ, дегӀа мел волу ЦӀечу аьхкехь, Хайхахь цигахь алсамо ду. Но йоккху сехьа Нашхий кху гондахь йолушкахь, иштта хӀокху кепара мел кешнаш кӀезиг ду. Ас ма аллара, ТӀийстахь цхьаъ ду, хӀинца кхузахь яр шиъ ду. ХӀорш вуно шира заманчохь дина кешнаш ду хӀорш. Кхуза хӀинца яр 6-ра чу вогӀуш, ялхарой мохк бу хӀара, ВелагӀа, кхуза Ӏийнаш санна, тӀаьхьо Ӏийнаш аьккхий тайпана нах бу. Ширачу дийцарш хьадийцарехь, аса историкаш хьабахарехь, хьалха, аьккхал хьалха ЦӀеси олуш долу тайпа Ӏийна аьлла ду кху ВелагӀахь, 6-рахь Ӏийна ЦӀеси, МозаргӀа олуш йолу, аьккха чохь йолуш меттехь, иштта кхузахь и тайпана нах Ӏийна аьлла ду. ТӀаккха хӀинца ша 6-ра чохь, ВелагӀа чохь, аса 6-рахь юкъа вай реестр юкъа йолуш шиъ пещерный город аьлла, хьехаш йолуш, иштта хьалха заманчохь аса хьехаш чу бохкуш и нах хилла меттигаш. ТӀаккха и санна, цаьрца царна цхьана могӀара дӀаязъян, дӀахӀоттаян мегар долуш, пещерный город, Вилский пещерный город аьлла цӀе а тиллина юкъа гӀитта мегар долуш, иштта хьехий, иштта шорта хьехаш йолуш, 18 ю моьтту суна иштта меттиг цигахь. ТӀаккха дукха хьолехь гуттар хьалхалера болх бу-кх хӀинца хьехаш чу декъе ахь дахкарий, иштта хӀара болхий. ХӀокху цхьана чохь иэелха ло берийн а, баккхийчерийн а даьӀахкаш. Вайна го мел цӀена йисна цергаш а. Хетарехь, кху чохь дикка археологийн болх оьшура. ХӀунда аьлча замано тӀох-тӀохула тӀе а душ, латтах масех гӀатале йина. Вайна тӀехьажарехь хоийла дац кху чохь маса адаман даьӀахк ю. ХӀинца йоккху чохь, вай чу даханчу каш чохь, чу хьаьжчу каш чохь вайна аса баккхийчу нехан даьӀахкаш ю, адамийн даьӀахкаш баккхий. Цаьрца цхьатера юй теша аьлча, берийн даьӀахкаш карайо кхузахь. ТӀаккха хьагарехь, хӀинца кху лам чохь унахь цӀена, кхуза Ӏийна нах могуш, иштта а, вуьшта а ваьлла, алам олу, делахь а, берийн даларш алсам хиллачух тера ду-кх кхузахь ламанца. Цхьацца бахьанаш гуш хилар ду-кх церан Ӏийна доьдий, я боьхачу хӀумано катухий, я цхьацца цамгар лоций. ХӀинца йоккха каш чохь, вай чу даханчу каш чохь берийн даьӀахкаш ю шорта. ТӀаккха хӀинца даже хӀинца иштта аса дӀабоьдуш болу тархаш юккъехь, и гроташ ю йина шорта, цигахь, вийлах чохь. Берийн отдельно шайна йина кегий гроташ яц, уьш юкъа берийн даьӀахкаш йолуш чохь дуккха. Иштта-м ду кхузахь. ХӀинца иштта дӀа ахьа волавелча, хӀинца дӀога бухалахьа дуккха тархаш ю, тархаш бухалахьа, хӀора тарх бухалахьа аьлча санна, и мелха кешнаш ду, гротовый. ТӀаккха хӀинца дӀо тӀехьа, иштта хьо дӀа чу а ваьцна, хьалаваьлча, дӀо бахьа меттехьа, цигахь хилларг билгал хӀун хилла ала хуур дац тахана, цхьа талламаш ца бича, цхьа шен цхьа специалист балийна тӀе. ТӀулгех бина лами болуш, тарх буьххье хьал болуш лами бу цигахь. Цу буьххьа меттехьа даккхий пенаш ду дисана. ТӀаккха цу уллехь хи а ца карийна суна, сой, Умхаев Шамал, Умхаев Хьамзат, тхо иштта цкъа шозза дахана хилла цу тӀе. Селинги цу тӀехь шиъ. ТӀаккха цу меттиган гондахь дехьа чу, сехьа чу, иштта и мелха кешнаш ду цигахь, и меттиг дӀалаьцна. Суна цхьа культовый меттиг ша и ца хиллехь, иштта и ойла кхоллаелла-кх сан, талламаш бича билгалдер ду цигахь дерг лелларг. Ну, сан кхоллаелла ойла иштта ю-кх. Кхузара гӀуллакх дӀадаьлчий, тхан экспедицин жима тоба Велах дӀаяхара. Ламанца даима хуьлуш ду. Хьуна хьайн кера юкъахь Ӏуьллуш санна улле хетийла меттиг шиъ-кхоъ чаккхарма некъ бан безаш. Серлонан законаш Ӏамаде, физикан цхьа дакъа лоруш ду иза. Кхачи вара? И до хьагуш, гуьна иштта? ХӀа, я. И хьагуш, и туш вара юкъа. ХӀинца тӀе яьллеш болу памятник шен заманчохь тӀехь талламаш а бина ву, Марковин цара иштта бинаш белхаш тӀехь билгал а яьккхина. ТӀаккха IX-X век нашей эры аьлла билгал а яьккхина ю кхин цӀе лаьтташ йолу памятник Вагине Тушоли. ТӀаккха йоккха кепара хӀума Мелхистехь а хилла, МӀайстахь цхьана хьаьхчохь хӀинца а йолуш ю. Иштта хӀара санна яц, цхьа жима кхечу кепара йина и. ТӀаккха малхбузехь Ӏаш болу вай лулахой, вежарий, гӀалгӀай, цара и дин, бусалба дин тӀаьхьо эцаре терра, церан хӀинца Ӏеса динца доьзна долу хӀумаш дуккха а алсам дисна. ХӀинца и Тушола лаьцна хӀумаш церан алсам ду. ТӀаккха хӀинца гӀараваьлла вовзаш волу церан яздархо Идрис Базоркинца яздина «Испокон веков» кинашка тӀехь а цунах лаьцна дика яздина доккха хӀума а ду. ТӀаккха хӀинца цхьаболчарна дезахь а, ца дезахь а, лелла хӀумаш ду-кх цхьана заман чохь. ТӀаккха хӀинца йоккха ломан царна дӀа эццехь йоккха хьех ю. ТӀаккха иза хӀинца ас Ӏилманчаш ма-дийццара, кху тӀебаьхкина, кхечахьа тӀебаьхкинчарна иштта шайн буьйса яккха, иштта цхьа совца меттиг хиллачух тера ду, хьан дийцарехь, кхуза Ӏийначу наха дийцарехь а. Иштта жима де а тарх цхьаьна хьо дӀаволавелча, 18 мелха каш хилла, иштта и гротовой, уьш могильникаш ю цигахь. Хьагарехь уьш хӀинца тӀаьхьо баккхийчу наха олура, тӀаьхьо кешнаш хилла уьш, гуттар хьалха иштта нах чохь Ӏаш хилла аьлла ду. ТӀаккха хӀинца ас кепара гротовой могильникаш кху Галанчожский районехь бен дехьа гина а яц, вайн тосийла а яц. Дуьххьара и санна гротовой могильникаш суна ЧӀармаха гина, но чӀархарнашший, кхузарнашший юкъахь башхалла йолуш ю. Башхалла хӀун ю хьуна аьлча, хӀинца кхузахь еш, ялхарахь еш, уьш тӀаьхьо яхана билгалонаш ю-кх церан, хӀунда аьлча цу тӀаьхьа бина болу болх буй, чӀогӀа леррина хилла, тӀаккха и болх беш заман чохь цаьргахь хилла болу гӀирс уже дика хиллал билгалонаш ю, гондахь орнамент еш, цхьа чӀогӀа леррина бина болх бу. Иштта хьо чоь а ваьлча, чохь цхьа поднар санна, иштта лекхо меттиг йолуш, шиъ-кхоъ уровенаш йолуш, ткъа йоккха цхьа арка а ваьлча, цхьа метр хилла углубление. Цу тӀехьа чохь иштта кхоъ, иштта вход йолуш, иштта меттигаш ю кхузахь. Цхьа ша кепара меттиг ю кхара, хӀинца хӀара Вийлах хӀинццалц гайтина а яц, телевизор чохь хӀинца кху меттиг тӀебахка некъ ца хиларе терра, кху меттиге са а туьйсуш, Ӏаш, Ӏийна дуккха нах хир бу, Дала мукъалахь, царна доккха совгӀат хир ду кхара. ХӀинца кхузахь, хӀинца йоккха лаьмнаш царна дуккха хӀун сурт го хьуна аьлча, кху ломаца ду и дехьа, хьо дӀавахханчохь, иштта дӀалаьцча, хӀинца эца дехьа доьлча гур ду вайна. Иштта дохкуш и гротовой захороненеш, и солнечный могильникаш ю дуккха а, уллехьа иштта цхьа ах метрий, цхьа метрий чу а эхкина йитина а ю. Хьагарехьа яккха а йолийна, юкъах йитина ю-кх уьш. ХӀинца и дӀога а йолу вайна, и дӀога хьадогӀуш гуш ю вайна. Йоккха ломаца иштта дӀадуьйладелча, масийтта гур ю вайна уьш хӀинца. Яккха а йолаелла, иштта йитина ю-кх уьш, цхьацца бахьанца юкъах бисина хир бу-кх церан болх. Вай къам Казахстанера цӀа эхь дуьйладелчу муьрехь гӀарабевлла Ӏилманчийн тоба кхиайоьлура вайна. Цара бинчу талламаш тӀехь хьахийна бу Тушолийн хӀоллам. Ӏилманчаша билгалдийриг иссалгӀий, итталгӀий бӀешо ду. Амма тхуна тӀаьхьо делделлачу суьрто шеко кхоллалуьйту ВийлагӀа шен заманахь Ӏадатийн туш хилла лаьттина хилар. Тушола, цӀуладина Ӏибадат дара а, дуьххьара бӀаьстенца охана дале хьалха гӀурба дара а хӀоллам бу. Ӏилманчаш схьадийцарехь, цхьацца даздарш а, дехаран кепаш лелош хилла кхунна уллохь. ТӀаьхьо кхуза Ӏийнарш аьккхий тайпана нах бу. Цхьана заманчохь иштта ЦӀеси Ӏийна олий дуьйцу историкаш, баккхийчу наха. ТӀаккха кхузахь кхин хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца вай тахана кхуза дахкар Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, иштта велха гайтина а яцара вай, цкъа делахь, шолгӀа делахь, кхузахь хӀинца йолу цхьайолу меттигаш. ХӀинца сан букъа тӀехь хьагуш йолура, тӀулгех йина йолура памятник эр ду кху вай кхунах. Хьалха заманчохь иштта богиня земледелия и плодородия Тушоли олуш хилла баха. Цуннин иштта ю боху-кх хӀоллам. Иштта нах тӀе а оьхуш дегӀаре. ТӀаккха хьалха заманчохь, гуттар хьалха заманчохь апрель баттах Тушола бутт олуш хилла аьлла ду вай цхьаболчу Ӏилманчаша дуьйцуш. БӀаьстенан дуьххьара бутт, тӀаьххьара кӀиран де аьлла ду-кх и. Иштта и цу дийнахь даздеш хилла аьлла Тушоли. ТӀаккха хӀинца и удод олуш цхьа олхазар ду-кх, вай Тушола котам олу цунах. ТӀаккха иштта и хьайогӀу хан ю баха-кх и. Иза цо иштта нахе ма е аьлла, иштта и цуьнан тӀекховдар дихкина а долуш, иштта цхьа мел а сий деш хӀума хилла баха иза. Меттиг хьалабовла йоккха памятник йолчохь, хӀара елахь хӀинца кхечу меттигашкахь, кхечахь йолчохь, иштта ту боь, я бежан йоь, я уьстагӀ дой, иштта цхьа жертвоприношение ду-кх вай, сагӀа а доккхий, иштта и хӀума а дой. ТӀаккха охана делахь, и де тӀедеанчу волу тӀаьхьа, и де тӀехдаьлча бен дӀа а ца доладеш, цу дийнахь иштта дуьххьара нохь лаьтта а кхоччуш, иштта и хӀума хилла баха. Ткъа иштта цу заманчохь лелла хӀумаш ду-кх хӀорш. Хетарехь, таханенна аьлла билгалйина Ӏалашо йирзина хир яра, тхайн сица долу хаалаш са ца девллехь. Геннахь Кериман гӀала юххехула лелаш масарш ейра тхуна. Церан терго еш лаьтташ ойла хилира тхан цу тӀе а дахана и меттиг тала. Бакъдолуш некъ аччех бац, ши чаккхарма Ӏин чу дуьсуш, юха хьаладовгӀуш, тархах тислуш, тӀулгаш тӀехь шерш, делахь а тхуна ган язделлачо яйира лайна хало. Жима ю, хьех жима ю. ХӀара чу вехилла хьуна. Хьажа, иза хьажа сквозной. Уникальный хӀума ду кхузахь дика. ХӀара дӀа мел йогӀу открытие шу. Дела, юкъ. ХӀокхо ма гойту, талламаш бина ца хилар ГаланчӀожахь. Иза хьажа, вайшинна гина вац арка. Хаза яла. И вайшинна гина яц. И гина яц, кхуза хьавеъча. И дона гер вайн гуш. Велха-Юрт лаьттинчу тӀедоьлхуш ду тхо. Ламаз де да дац, оцу сохьта малх лома бахе хьекхалой къайлабовлу. Гена мел довлу а тхуна делло Ӏаламат инзаре сурт. Хьехлуш тархца нисса йоьттина Ӏер-дахархо тӀехь цхьана хӀусам. Цу уллехь ю Кериман гӀала а. Баккхийчара схьадийцарехь, кхузахь масех бӀе шо хьалха ЦӀесий тайпанах нах Ӏийна. Цхьацца чӀираш юкъе а йоьлла, боха безна бу уьш. Дуьххьара уьш охьахевшина меттиг МозаргӀа ю аьлла ду. Цигара 1457-чу шарахь Велха дехьа бевлла хилла бу уьш. Кху меттигца доьзна дукха шира дийцарш ду. Мацах цкъа аьккхахь вехаш Чоьпалган гӀараш бохуш, цхьа хьола да хилла. Цунна езаелла хилла Велхара ЦӀесех йолу 12 вешин йиша. Шина тайпана юкъе йоьлла цхьацца чӀираш бахьана долуш и захало къобал хила йиш йолуш ца хилла. Шеца иттех бахьо а валош, теш-бехк цхьа оцу 12 вешин йиша лачкъо Ӏалашоне эцна хилла цо. Шена ка даьлла аьлла хеттначохь мох-орца дечу йишин гӀовгӀа а хезна, вежарий семо ян боьлла. Эццахь латарш хилла олу церан, цу вовшахтасаларшкахь и Чоьпалган гӀараш а вен а вуьйш. Шира дийцарш дӀахьулдина хӀара лаьмнаш. Зама луьра хилла ца Ӏаш адамаш а хилла буьрса. Тхайн некъа бохаллехь тхуна делделира дукха Ӏаламате тамашийна сурт. Лакхара чу хьаьжча, чӀегӀадган бенаш санна тархах яьхна хьехаш. Церан дукхалло Ӏада вай вуьту. Лекхахь, лохахь тӀох-тӀохула, чугӀул нартораш йолуш, дуьхьал пен боьттина, вовшийн чучча неӀарш йолуш. ХӀара меттиг тала кӀеззиг хан ца еза. Кхин хӀумма а дацахь а, хӀора вай къоман эсаллин чоте эцаро а бахьар бу шортта Ӏилманийн белхаш. Дехьара Ӏамкъара кхоьрга хьайогӀуш йолу тача йолчу агӀор ахь догӀуш ду вай йоккха тарх царний. Вай ахь дахкар Ӏалашо хӀинца тӀелаьцна йолу тарх яра. Суна цхьа ши шо хьалха иштта цхьа турмал царний хьалахьаьжча, цигахь иштта мел кешнаш гине, цу тӀе догӀуш дара вай. ТӀаккха хӀинца йоккха букъа тӀехь, ХӀокху тархашца вайна вуно чӀогӀа дукха барам чот йоцуш эр ду-кх вай, маьлхан кешнаш хир ди. Уьш кхуза Ӏийначу нахана йовзуш ю, меттигаш йовзар йитина, и меттигаш йовзуш хилар ю царна. ХӀинца заповедникехь цхьана меттехь хьахийна яцара кхара. И дӀога Ялхарахь йолу пещерный город 1-2, и шиъ ю вай чӀогӀа на слуху юьйцуш, тӀе нах оьхуш хӀинца некъаш даьхначул тӀаьхьа. ХӀара меттиг цхьана дена ю яц хиъна дацара хӀинца заповедникехь, комитет по охране памятников цигахь бан ас. Кхузахь дика къаьхьа де ду. ХӀинца ас тарх санна мел кӀезга лахара 200 каш ду. ХӀара ма-дарра дийцича тахана открытие ю ала мегар ду, хӀунда аьлча и дӀога Ялхарахь ерг санна, пещерный город, Вилский пещерный город аьлла, полностью цхьа комплекс юкъагӀийта мегар долуш, реестр юкъагӀийта мегар долуш. Иштта меттиг ю хӀара. ХӀинццалца и дӀога лакха тӀе юрт йолуш тӀехула и богиня Тушоли и памятник йолчуьнга уже доьалгӀа, пхоьалгӀа даьхкина ду вай. Цу тӀе дуьххьара веача и талламаш дина, цу тӀехь и 18 хьех уьш юй хууш, иза билгалъяхна яра, гротовый могильник чу цу тӀехь еша. Ну, хӀорш ю, хӀорш цхьана меттехь я хьахийна, я юьйцуш хезна а яцара, кхузахь дерг, ас иза хьалха ма-аллара, къаьхьа де ду-кх, 200 герга гротовый могильник ю кхузахь. ХӀара вуно чӀогӀа йоккха, целый комплекс ю-кх. ХӀинца чӀармаханнаг яц оццул йоккха цхьана меттехь гулъелларг. ХӀинца кхузахь чӀармах шайга йицъеш, оккхул дукха кешнаш ду-кх цхьана меттехь. Шорта кхузахь цхьана заманчохь нах Ӏер, бахар, билгалонаш ю кхуьш. Вуно шира заманахь лелла болх бу-кх цу тӀехь вайна гуш берг. Шен заманчохь хӀокху лаьмнашна дуккха а юкъараллин а, я мехалчу бахаман кхиаран а тӀегӀанаш яйна. Ӏеса дин, керстаналла, бусулбалла. Оцу хиламийн тоьшалла хӀокху вайна схьагучу шира кешнашца а, хьехашца а, эсалашца а ду. Хьеха чохь адаман дӀадолоран кеп 5000 шарера схьаю аьлла тӀечӀагӀдина ду Ӏилманчаша. Ткъа и санна йолу хьехаш ВелгӀахь хӀорда хилла лаьтта. ХӀара санна дерриг талла а, хаа а оьшура вайн кегийрхошна юкъахь Ӏилманчаш, археологаш, генеалогаш, историкаш. Кхечу махка оьхуш диссертацеш а ца язъеш, вай вешан юуш кхуза лаьмнашка схьавеачхьана, мехаш ловза а еш. Тамашийна дерриг ду цу даьӀахкашна тӀе экха ца кховдар. Амма цхьайолчу меттехь го адаман вандализм. Хьехаш чу цӀераш а туьйсуш, ягийна даьӀахкаш, белшаш хедийна чарташ ду, жӀараш охьайиттина хаало, шира кешнаш чуьра аракхиссина даьӀахкаш ю. ДӀа ойла йича, ламанан экха оьздох карадо адамалла а. ВелгӀара дӀа кхин цхьаъ чаккхарма некъ бира оха деллачу суьртех шовкъ лоьцуш. Нашхара гӀараяьлла йолу нартол юьйцуш дара-кх вай хӀинццалц. Амма Ялхарара хӀокху тайпа дукха адаман куьг хаадаланза, Ӏаламо ша кхоьллина йолу нартолин дукхалла ял елира тхуна. Делахь, ма доккха хӀума догӀу. Ахьа мел гена, мел лекха йолу лам чохь адам кхаьчна хир дац кхуза аьлла, меттехь вахана дӀакхаьчча, адам Ӏер ларш карайо кхузахь. ХӀинца баьхьа меттехь маьлхан кешнаш ду. ХӀан меттиг тӀехь и дӀогахь, кхузахь иштта дуьхьал доьттина пенаш долуш, цхьа гӀиш долуш лаьттина, хьагарехь йолуш, цхьа цу заманчохь Далла гӀуллакх деш меттигаш хиллачух тера ду, хӀунда аьлча адам Ӏен меттиг яцара, уллехь хи а дац кхуза. И гондахь оцу чохь цхьа 200 герга маьлхан каш ду, йокъа агӀо шадерг маьлхан каш ду, эзде а чохь Ӏоьхуш даьӀахкаш йолуш кешнаш ду. ТӀаккха цхьа шакепара яккхий хьехаш ю кхузахь. Вай цӀенон ма-яккхара, йиъ ков яхана неӀарш йолуш. ХӀара тамашийна болх бу кхузахь берг. ХӀинццалц кхуза кхаьчна дацара, тахана Дала ди ву кхуза. АлхьамдулиллахӀ. ХӀинца Дала мукъалахь, де а буьйса а доккхуш, иштта юха а догӀуш, кхузахь талламаш бан меттиг ю-кх шорта. ХӀара хӀинццалц ю яц хиъна яцара. ХӀинца и дехьа и дӀога кхаьчча, цигахь цец юьйлуш даьхка вай. Хьажахьа, кхузахь дерг хӀара гина дац вайна, вайна хиъна дац кхира бохуш. ХӀинца кхузахь иза болх бу. Кхин дехьа хӀун ду ца хаьа, кхин дехьа хила тарло иштта. АлхьамдулиллахӀ, ког дӀа мел боккху а гучуйвлуш вай исторический памятник ю кхузахь. Галанчожский районна юккъера Ялхара мохк, ялхарой мохк бу, иштта ялхарой мохк чу юкъайогӀуш йолу, ВелгӀа олуш йолу юьртана иштта лахахь, Ӏамкъара Кхоьрге доьжуш долу аса некъа тачина иштта цу улле гӀерташ ду-кх вай. Кху тӀехь хӀинца и дӀогара ахьа волавелча, цхьа километр хиллал йолу меттиг шадерг а маьлхан каш, гӀишло лаьттина меттиг ю-кх хӀорш. Иштта, Дала мукъалахь, хӀинца кху тӀехь талламаш а беш, иштта къахьоьгур ду-кх кху агӀор. ВелгӀа тамашийна меттиг ю. Тхайца кху меттиган верасийн тешаш ца хиларо мелла а хаамаш къовсийна бо тхан. Кхузара охьадаьллачу адамийн тӀаьхьене ла а дугӀуш, шолгӀа декъахь кхуза дахкар Ӏалашоне дуьллу. Шайна кхунах хууш долчунна мало яй шу а ма Ӏе. Дала мукъалахь динийний мел дели хӀара санна йолу меттиган хӀолламаш схьабелла жигара дийр ду вайна. Цу тӀехь къахьоьгуш хезар бу. ХӀара санна долчунна тӀебогӀуш некъ ца хилчий, дукха хӀуманна аьтто боьхку, амма вай тешна ду иза а кеста дӀадерг хиларехь.